Ba mi cuar ni Kuoth. Tin la gɔw ŋäc. Mi̱eth kɛ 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 ciaŋ Kuɔth. Ca i̱ rialikä kɛ kui̱ gɔɔyä tekädiɛn. Ɛ del ɛ bum kɛ tɛth lɔaac. Kä tɛth loc kɔn mi luɔthnɛ buk in banɛ ŋɔak, min banɛ ŋu walɛ kɛ mat kuën. Täämɛ min go̱o̱r nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ben rɛy tekä Kuɔth ɛmɛ. Ɛ jɛ ku jɔɔc ɛ täämɛ rɛy da̱ŋ. Aleluya. Nɛmɛ thiec bia rɔ pal piny thi̱n. Larɛ jɛ nɛ. Täämɛ min go̱o̱r nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ben rɛy tekä Kuɔth ɛmɛ. Ɛ jɛ ku jɔɔc ɛn täämɛ rɛy da̱ŋ. Mi tëëkɛ ram mi laar jɛ kiɛ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy kuën ɛmɛ. Kä laarɛ jɛ kuën ɛmɛ cɛ dee wä nhiam. Bɛ tetdɛ kam nhiam. Thiec rɛwdɛ. Mi tëëkɛ raan maarɛ wutdä kiɛ raan maarɛ nyamɛ. Mi jɛ kuën ɛmɛ cɛ dee wä nhiam nhiam Kuɔth ta̱nɛ thi̱nɛ bɛ lar. Thiec jɔkdiɛn. Mi tëëkɛ ram mi lar jɛ wä kuën ɛmɛ wi̱i̱ yɛ jɛ. Cɛ dee wä nhiam. A jɛ jiɛc rɔ bɛ lar. Gɔaa mi cɛ thil raan. Gatbɛl kɛnɛ Nyaduɔl ba rɔ jiɛc. Bi ram a cuɔ̱ŋ gua̱a̱th tëë thi̱n. Ba. Thiec däk, thiec jɔkdiɛn. Kiɛ thiec rɛwdɛ. Gatbɛl, dee kuën nɛ danɛ cia lat kɛ run da̱ŋ rɛw. Cia rɔ guic kä cia rɔ dee. Mi tɛm mi ci guic ci dee wee kuën nhiam biɛ lar. Mi tɛm mi guic ci guic jɛ mi ci dee wee kuën nhiam biɛ lar. Mi tɛm mi ci guic mi ci dee wee kuën nhiam biɛ nyɔk mi lar jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba. Yɛ duŋ ma jiök. Kɛ ɣöö cia rɔ guic kä cia rɔ liŋ. La nuɔ̱ɔ̱ri jɛ kuën mi cɛ jiääc kä ci na jal kɛ kä ci na rɔ liŋ. La lar kɛ jɛ ci nɔm ben wee wä. Mi ciɛ guic cieŋ ɔn mëë ca i̱. La kuën thi̱n. Ciɛ nyɔk guic ciɛ cieŋ di wä thi̱n biɛ lar. Biɛ nyɔk lät nhiamdun inɛmɛ kɛ nhiam Kuɔth. Ɛ ɣöö ŋot ɛmɛ nhɔk jɛ ɛ ɣöö kui̱c ti kuën wun wee wä nhiam darɛ. Gɔaa. Kua nyuur. Täämɛ bi gua̱n nhial kɛnɛ gua̱n wutdä. Ba bia bi kɛ bikɛ ben nhiam ɣɔn. Ɛn wɛn ɛmɛ jɛ ba na piny jɛ ba na piny. Cäŋ bia wä thok piny. Jɛ yɛ. Dapɔ kɔ nyadu. Wandul tɔkadu bia wani.